Austatud Eesti Vabariigi Ülemnõukogu liikmed, kes te 20. augustil 1991. aastal kell 23.02 võtsite vastu otsuse Eesti riiklikust iseseisvusest. Austatud Riigikogu, austatud president Rüütel, austatud kolleegid, parlamentide juhid, kes te oma kohalolekuga avaldate toetust meie vabariigile. Austatud Vabariigi Valitsus, head kaasmaalased siin kodus ja mujal maailmas. Palju õnne meile kõigile! Eesti iseseisvuse taastamise 25. aastapäeval. Mõte tähistada seda sündmust just siin, selles saalis ja just selles koosluses sündis meie vabaduse taastajate ja Riigikogu juhatuse koostöös. Sest toonased otsustajad ja tänased rahvaesindajad ajavad ju tegelikult üht ja sama vaba Eesti riigi asja. Maailm teab, et Eesti on selline riik, kes laulis ennast vabaks, kindlasti kohe seda me tõesti tegime. Aga lisaks sellele me ka luuletasime end vabaks, maalisime ja voolisime vabaks, ehitasime, küntsime ja keevitasime end vabaks, õppisime ja õpetasime end vabaks, sest teisiti me ei saanud ja teisiti polnud lihtsalt võimalik. Selles vabaks saamises toetasid meid meie sõbrad, saatusekaaslased, lätlased ja leedulased on ju tegelikult sugulased, kas pole. Ühise kätest kinni hoidmisega trellide vastu astuda on ikkagi midagi rohkemat kui sõprus. Aga täname ka kõiki neid, kes meie okupeerimist mitte kunagi õigeks ei pidanud. Ja kas me ei peaks 22. augustil heiskama siin Eesti kodudes Islandi lipud, sest sellel riigil jätkus julgust ja tahtmist esimesena vapralt meie taasvabanemist tunnustada. Eks meil kõigil oli vaevarikaste okkupatsiooniaastate jooksul kuskil peidus oma sinimustvalge lugu. Kas siis teadmine Eesti lippukangast lastele õmmeltud riidesemest? Sala ja loetud parijõe raamat meie ajaloost või midagi veel lihtsamat? Kas või uhke rida postmarke albumis? Muidugi oli uhke ka sepalöök sellel margil ilus vaadata, eks? Aga veelgi rohkem tekitas tundeid kiri sellel, millet sai lugeda. Eesti Vabariik. Ja 20. augustil 1991. aastal siin samas saalis saabus see kaua oodatud ja igatsetud Vabariik tagasi. Austatud ajaloolise otsuse poolt hääletanud. Teate ju isegi, et kadedus ei ole just kõige helgem tunne, eks? Siin kohal tunneb tänane Riigikogu teie vastu aga elutervet kadedust, sest niivõrd ajaloolist otsust uus põlvkond enam teha ei saa. Loomulikult saab teha tähtsaid otsuseid ja harva saab ka teha eriti tähtsaid otsuseid, aga ahelaid endalt heita pole võimalik, sest seda pole vaja. Eesti on ja jääb vabaks riigiks. Meie taastatud iseseisvus seisab oluliselt tugevamal alusel kui varasem. Maailmas elavad demokraatlikud ja vabad rahvad on targemad ja teevad koos tööd, et oma vabadust kaitsta. Ja meie teeme seda sama tööd, koos oma sõprade ja liitlastega. Kindlasti peame see juures olema murelikud, kui kes iganes seda koostööd hävitada soovib. See ongi aga uue poliitikute põlvkonna kohus seletada sirge seljaga, miks lihtsameelsed ja enesekesksed mustvalged lahendused viivad meid tagasi ja mitte kuidagi edasi. Me võime ju kella kerida 24 tundi tagasi, aga eilset päeva see tagasi ei too. Muutusi maailmas ei ole vaja karta ja siin kohal silmi kinni pigistada. Edasi on aga võimalik liikuda õppides ja arenedes ning mis kõige tähtsam inimeste vabadust austavatel ühiskondadel kõigil koos. Austatud 20. augusti klubi liikmed, õnneks oleme siin Eestis peale kõnede õppinud ära ka lihtsaid viise, kuidas üksteist tänada. Ja seetõttu palun teil nüüd kõigil edasi oma toolil istuda. Kõigil teistel aga palun püsti tõusta, sest tänase päeva tegelikud kangelased on ära teeninud lisaks suurele tänule ka ühe korraliku käteplaksutuse. Vaba Eesti tänab teid!
Ja nüüd kõneleb Läti 4. mai deklaratsiooni klubi president Juris Karlsons. Palun. Tere päevast. Godaimais president Rüütelkungs, Excellences, daamas, daamid ja härrad. Austatud Eesti ülemnõukogu liikmed, kes hääletasid Eesti iseseisvuse taastamise poolt. Minu jaoks on tõeline rõõm ja au õnnitleda teid ja teie perekondi sellele Eesti vabariigi, aga ka Läti ja Leedu jaoks olulisel tähtpäeval nii enda poolt kui ka teie Läti sõprade, ehk siis 4. mai deklaratsiooni klubi poolt. 1990. ja 1991. aastal täitsime oma rahvale antud lubaduse ja saavutasime tunnustuse sellega, et tegime ajaloolise otsuse hääletada oma riikide iseseisvuse taastamise poolt pärast poolsajandit kestnud okupatsioon. Sellest on möödunud juba veerand sajandit. Enamik meist on riigi kõrgema seadusandliku töö üle andnud noorematele põlvkondadele. Mõned endised saadikud jälgivad meie riikide arengut juba teisest dimensioonist. On rõõm tõdeda, et saadikud, kes hääletasid iseseisvuse taastamise poolt, on kõigis kolmes Balti riigis moodustanud oma klubi, on ikka veel seotud sõprussidemetega ning et ikka veel toimub regulaarne mõtete ja kogemuste vahetamine. See tõestab, et võtame ikka veel aktiivselt osa ühiskonda elust ja jälgime tähelepanelikult meie riikide poliitikas, majanduses ja sotsiaalfääris tehtavaid edusamme, aga ka vigu. Meie, lätlased, rõõmustame Eesti ja Leedu saavutuste üle ning arutame tõsiselt, miks me mitmetes eluvaldkondades teist tihti maha jääme. Ometi on meil võimalused muuta poliitikute seisukohti väga piiratud. Isegi oleme pärast rahvarinnet liitunud erinevate poliitiliste tiibadega. Siiski pole muutunud meie klubi liikmete põhimõtted. Klubi juhtkond on teinud otsuse, et hoidume sekkumast nii sisepoliitikasse kui ka välispoliitikasse, kui just ei teki olukorda, mille saame ohtu nii oma riigi sõltumatusele. Meie riigikeeli, rahvastikku, Läti põhiseadust või Läti rahva identiteeti ja püsimajäämist mõjutavates küsimustes väljendasime oma arvamusi ajakirjanduses klubi või selle juhatuse nimel. Nii juhtus 2012. aasta veebruaris, kui avaldasime üleskutse. Ma tsiteerin. Olukorras, kus Läti iseseisvuse suhtes vaenulikult meelestatud jõud korraldavad ettevõtmisi, mis on suunatatud Läti iseseisvuse julgeoleku ja rahvusliku identiteedi ning Läti rahva vastu, püüdes teise riigikeelena kehtestada vene keelt, kutsume meie 4. mail 1990. aastal Läti iseseisvuse taastamise poolt hääletanud ülemnõukogu liikmed kõiki Läti kodanike, kes peavad kalliks Läti riiki ja selle tuleviku mitte jääma koju, vaid osalema rahva hääletusel, et ühehäälselt hääletada vene keele Läti teiseks riigikeeleks saamise vastu, sest vaid üksmeelne ei suudab peatada selle protsessi, mis ähvardab Läti iseseisvust. 2013. aastal esitas Vabariigi presidendi konstitutsiooniliste õiguste komisjoni esimees Egils Levits, kes oli ka üks 4. mai iseseisvusdeklaratsiooni autoreid. Läti Vabariigi põhiseaduse preambula eelnõu eesmärgiga rõhutada, et Läti ei ole ajaloo juhuslik kõrvalnähtus, vaid tahtlikult moodustatud riik ja et Läti identiteedil on kaks juurt. Läti rahva elujanu ja kristlikud väärtused. Demokraatiat, õigusriiki ja ühiskondliku südametunnistust nimetatakse rahvusriigi toimimise põhialuseks. Preambula eelnõu põhjustas ühiskonnas elavat arutelu ja venemeelse oppositsiooni vastuseisu. Projekti toetuseks oli vaja vähemalt 2/3 seimi liikmete häält, 66 häält 100-st, kõigil kolmel hääletusel. Lisaks sellele, et klubi avaldas oma toetust, kasutas seda toetust edukalt ka üks seimi väheseid naisliikmeid, kes klubi esindab. Pingelise olukorra kirjeldamiseks meenutan kõigi kolme hääletuse tulemusi. Esimesel lugemisel toetas eelnõud 67 saadikut ja 27 oli vastu. Teisel lugemisel toetas eelnõud 67 saadikut ja 27 oli vastu.
harmooniakeskuse liikmed olid vastu. Pärast arutelu ja mitut parandust hääletas kolmandal lugemisel poolt 69 saadikut ja vastu 28 jällegi harmooniakeskusest. Nii võeti 19. juunil 2014. aastal minimaalse vajaliku häälte arvuga vastu Läti põhiseaduse sissejuhatav osa, mis kirjeldab üldises vormis Läti Vabariigi põhiseaduse olemasolu aluspõhimõtted. Vastusena Läti instituudi tänavusele üleskutsele pühitseda riigi 100. sünnipäeva eel 4. maid valge linaga kaetud laua taga, korraldas Läti Seimi president Inara Muižienitse meie klubi liikmetele just sellise pidupäeva. Vastukõnes ütlesin Seimi presidendile, et 4. mail Läti Vabariigi iseseisvuse taastamise päeval on meie iseseisvusdeklaratsiooni poolt hääletanud saadikute õnne, rõõmu, uhkuse ja tugevuse päev. See on pidupäev kõigile headele inimestele, praktiliselt kogu Läti elanikkonnale, rahvusest sõltumata, sest kõik olid koos meiega ja meie olime koos kõigiga. See side ei ole siia maani kadunud. Oma tänase lähituleviku töö peamise lisaväärtusena näeme teabevahetust noortega. Iga aastakümnega tõuseb tunduvalt pärast 1990. aastat sündinud inimeste arv ja väheneb nende arv, kes olid ise nende ajalooliste sündmuste tunnistajaks. Õpikud ja ajalooõpetajad ei suuda asendada isiklikult sündmustes osalenute mälestusi. See on meie riikide lähiajalugu, nagu teie silmapaistev riigimees ja endine president Lennart Meri on rõhutanud. Ükski rahvas ei saa elada ilma oma minevikuta ja me ei saa valida minevikust ühte või teist episoodi, jättes ülejäänu sulgudesse. Minevikku objektiivselt hindamata, aga ei suuda ükski rahvas kujundada oma tulevikku. Kahjuks pole tuleviku mõiste tänapäeval lihtsamini tõlgendatav kui eelmisel sajandi 90. aastate alguseski. Siis ohustas meid ette arvamatu lagunev Nõukogude impeerium. Uus aastatuhat ei täitnud enamike lääne riikide lootusi, et demokraatia saavutab võidu Vene Föderatsiooni üle ja et laabub koostöö Põhja-Atlandi lepingu organisatsioonidega. Geopoliitiline olukord ja ka Euroopa Liidu liikmesriikides toimuvad sündmused tekitavad ühiskonnas hirmu ja nõuavad tihedamat koostööd sõbralike riikide vahel. Varem ei pööranud me tähelepanu artiklile kogumikus Baltic States at Historical Crossroads, mille on avaldanud 1998. aastal Riias Hain Rebas, Tallinnas sündinud professor, kes oli 1991-1992 aastal ka Riigikogu liige ja Eesti kaitseminister. Artikli pealkiri on Barriers to Baltic Cooperation, Balti koostöö tõkked. Üks selle lõike ütleb, on paradoksaalne, et just Venemaa surve sunnib Balti liikideks lühikeses perspektiivis koostööle, kuid pikemas perspektiivis see koostöö killustab, hoolimata nende riikide poliitikute meeliheitlikest püüdest ja koostööd. Pole kahtlust, et palju tugevamalt Balti koostööd, vaatamata kõigile ajaloolistele asjaoludele, tuleks vaadelda ühena kahest mööda pääsmatust tegurist Eesti, Läti ja Leedu rahu, rikkuse ja vabaduse tagamiseks. Tänan tähelepanu eest! Kõneleb 20. augusti klubi president Ants V. Tõusmäe. Palun! Armsad kaasmaalased, alustuseks tahan ma teha sügava kummarduse kõigi nende inimeste ees, kes 25 aastat tagasi olid valmis minema lõpuni võitluses Eesti Vabariigi reaalse taastamise nimel. Ainult koos Eesti rahvaga ja tema kindlal toetusel saime me võitluses Eesti iseseisvuse eest võidu.
Austatud president Arnold Rüütel, lugupeetud Riigikogu spiiker, Põhjamaade parlamentide spiikrid, peaminister, ministrid, külalised Leedust, Lätist ja mujalt, head kolleegid Riigikogust ja klubist, ekselentsid. Täna istume siin hoopis rahulikumas ja pidulikumas õhkkonnas kui 25 aastat tagasi, mil nii saalis kui Toompea koridorides ja tubades oli tunda ootust ja ärevust. Keegi ei teadnud, kuidas lõpeb päev väljaspool Toompea lossi seinu, kuid samas teati juba kindlalt, et just täna ja ainult täna tuleb taastada Eesti Vabariigi iseseisvus. Ja seda hoolimata sellest, kuidas lõpeb sõjaline puts Moskvas, millist nõu annavad meile sõbrad kodu ja välismalt, me teadsime üht, olime tulnud selleks Toompeale, et taastada Eesti Vabariigi iseseisvus. Selleks olime saanud rahvalt mandaadi. Meie kunagine kolleeg, nüüdseks manala teele läinud Ülo Uluots, kirjutas valimisteel. Arvan, et arukas inimene teeb oma panuse uuele ülemnõukogule. See on ainus organ, keda Moskva tunnistab ja tunnustab. Heino Kostabi, kolleeg klubist, valimisplakatilt võime lugeda. Eesti Vabariigi kodanikuna nõuan rahvusvaheliselt tunnustatud Eesti Vabariigi taastamist 1920. aasta rahulepingu alusel. Kõik on ausalt ja üheselt välja öeldud, milleks olime kogunenud Toompeale. Nii siis, rahvas ootas meid seda otsust, sest mitte keegi teine poleks seda otsust saanud teha. Ja mida tund edasi, seda otsustavamalt kõlas Toompeal viibivate saadikute hääl otsuse vastuvõtmiseks. Otsustavad tunnid olid 20. augusti õhtuks saabunud. Ja kui kõlas Ülo Nugise haamrilöök, mis kinnitas, et otsus Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamisest on vastu võetud Eesti Vabariigi ülemnõukogu poolt, siis oli see rõõmuks rahvale, kes oli kogunenud Toompea lossi esisele väljakule. Selline ühtekuuluvustunne saadikute ja rahva vahel saab tekkida vaid neil harvadel hetkedel riigi ajaloos, kui võetakse vastu nii ülitähtsaid otsuseid, mida just rahvas on oodanud ja tahtnud. Selle haamrilöögi ja otsusega lõppes üks etapp Eesti Vabariigi de facto taastamises. Alguse sai ta 16. novembril 1988. aastal iseseisvusdeklaratsiooniga ja lõppes Eesti rahva triumfiga, kui Eesti Vabariigi ülemnõukogu võttis vastu otsuse, et Eesti Vabariik on oma iseseisvuse taastanud. Ligi kolme aastasse perioodi mahtus väga palju sündmusi. Milline oli see ülemnõukogu, kes suutis tarmukal moel Eesti iseseisvuse taastada, kaotamata pingelises võitluses ühtegi inimelu, mis maailma ajaloos pole tavapärane. Valitute hulgas, tol esimesel momentil oli 105 valitud, 81 olid eestlast, 20 venelast ja 4 muude rahvast esindajad. Algses koosseisus oli 105 liikmest 98 kõrgharidus, ülejäänud 7 oli kesk- või keskeriharidus. Meie hulgas oli 15 teaduste kandidaati, 1 teaduste doktor, 27 inseneri, 11 juristi, 9 ökonomisti, 6 ajaloolast. Ja see kõik oli suureks jõuks vastuvõtmaks õigeid otsuseid. Kõige nooremal oli valimiste momentil aastaid 26 ja kõige vanemal 64. Kõik see oligi tolleaegne ülemnõukogu, kes sai edukalt hakkama nii välis- kui sisevaelastega, nii paremalt kui vasakult tiivalt. Siin juures tuleb ära märkida paljud ülemnõukogus töötanud inimeste töö, kes olid oma ala suurimad spetsialistid ja kellele tänu oli vastuvõetavad seadused korrektsed ja juriidilist praaki praktiliselt polnud. See oli ehe näide, kuidas sünnivad head seadused ja kuidas korraldada koostööd, sest on õige kuulata oma ala asjatundjaid. Ülemnõukogu esimesteks vastuvõetud sisulisteks dokumentideks olid deklaratsioon ülemnõukogu ja Eesti Kongressi koostööst, ülemnõukogu otsus Eesti riiklikust staatusest ja ülemnõukogu pöördumine Leedu Vabariigi ülemnõukogu poole. Need kolm dokumenti näitasid selgelt ja üheselt ära meie eesmärgid, aga samuti, kes on meie koostööpartnerid ja keda me peame toetama. Eesti iseseisvuse kindlustamisel oli kindlasti üheks suurimaks õnnestumiseks meie edukas rahareform ja Eesti krooni taastootmine.
Rahareformi ettevalmistamine kulges tingimustes, kus Eesti sammus alles iseseisvuse poole, kuid reaalselt iseseisvust polnud. Eestil endal tol momentil reaalselt olemas olnud valuutareservid olid nullilähedased. Kuid kui NSV Liit ei tunnustanud rahareformi ettevalmistusperioodil Eesti õigust omada valuutat, siis paljud lääneriigid lihtsalt ei uskunud sellesse ja soovitasid tungivalt loobuda rahareformist. Aga me tegime selle ära ja mitte halvasti. Nagu tavaliselt, me kuulasime kõik poolt ja vastuargumendid ära, kuid otsuse tegime ise ikka sellise, mis meie teadmiste juures tundus Eestile parim ja samas ka teostatav. Täna ei saa meenutamata jätta meie kolleegi ja ühe Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamise otsuse poolt hääletanu, nüüdseks meie hulgast lahkunud Ülle Aaskivi 28. augustil 2006. aastal siin samas Riigikogu saalis öeldud, tsitaat, meenub viimane ülemnõukogu, kes 14 aastat tagasi jõudis läbi mitme erineva otsuse ise enda laiali saatmise otsuseni. 2 aastat enne tähtaega. Rahvasaadikud hääletasid ise enda tööta jätmise poolt, mõtlemata seejuures ise endale oma võimalikule kohale tulevases valimisnimekirjas, mõtlemata erakonna positsioonile tulevastel valimistel hääletati, sest tunti vastutust riigi ees. Ei ise enda, ei erakonna, vaid riigi ees. Täna on taas jõudnud kätte hetk, mil tuleb riigile oluline otsus teha, riigi arengule oluline otsus. Iga parlamendi saadik on annud ustavusvande. Ustavusvannet pole ta annud siin saalis, ega nii ruumides oma erakonnale. Te olete annud selle riigile ja oma põhiseaduslikule korrale. Tsitaadi lõpp. Olles ülemnõukogu liige, tundsime me vastutust oma riigi eest. Täna tahan, et iga parlamendi liige tunneb otsuse vastuvõtmisel samasugust vastutust riigi ja rahva ees, mitte aga ainult ise enda ja oma erakonna ees. Täna küsitakse ise endalt ja teistelt, kas sellist Eestit me tahtsime? Vastus on üks. Me tahtsime iseseisvat Eesti Vabariiki ja me saime Eesti Vabariigi. Usun, et aeg on esitada juba uusi küsimusi, sest praeguses maailmas muutuvad olud niivõrd kiiresti. See, mis vaid paar aastat tagasi paistis meile olema võimatu, nii heas kui halvas mõttes, on täna reaalsus. Ja just need kiiresti muutuvad olud sunnivad meid valmis olema ja vastama igale uuele väljakutsele. Esitage endale igal hommikul küsimus, mida mina saan teha ise enda ja oma riigi heaks ja tehke päev, iga päev midagi ise enda, oma lähedaste, kolleegide, sõprade ja Eesti heaks. Ja kui te olete seda teinud, siis on päev korda läinud ja Eesti elu edenenud. Ma tahaksin veel tänada kõikide ülemnõukogu liikmete abikaasasid, lähedasi sugulasi, kes tollel 1991. aastal olid oma kodudes ja ei teadud, mis saab. Nad olid meile suureks abiks. Aitäh teile! Juba enam kui 25 aastat on möödunud sellest, kui Heinz Valk hõikas üle terve Eestimaa. Ükskord me võidame nagu nii. Täna me saame täie kindlustundega öelda, me oleme võitnud ja unistused täitnud. Hoidkem siis üheskoos seda võitu, hoidkem Eesti Vabariiki. Aitäh! Palun kõnetooli tema ekselentsi Islandi Altingi spiikri Einar Gudfinsoni. Palun. Your Excellencies, Excellencies,
Riigikogu spiiker ja Eesti Vabariigi peaminister ning austatud 20. augusti klubi liikmed, lugupeetud parlamendi liikmed, austatud külalised. Ajaloo kontekstis on 25 aastat lühike aeg, kuid inimese meeles piisavalt pikk, et olla mälestus kaugest ajast. Meie riikide rahvastikust suure osa noorema põlvkonna jaoks toimusid 1991. aasta sündmused Eestis enne nende sündi ja on see ka üsna kauged ajaloolised sündmused. Minul on 1991. aasta ajaloolised sündmused meeles ja ma ei unusta neid kunagi. Äsja valitud parlamendi liikmena olin ma tollal uhke meie valitsuse tegevuse üle, mida juhtisid peaminister Otson ja välisminister Hannibalsson. Meie valitsus toetas kindlalt Eesti nõudmisi saada tagasi iseseisvus ja tunnustas esimesena teie iseseisvust. Uudised Tallinnast ja pildid sellest, kuidas vaprad eestlased kaitsesid Tallinna teletorni, on mulle igaveseks mällu sööbinud. Minu arvates on äärmiselt tähtis hoida mälestusi elus ja õppida ajaloost. Ärgem kunagi unustagem, kuidas Nõukogude Liit ja natsi Saksamaal lämmatasid Molotov-Ribbentropi paktiga suhteliselt noorte Balti riikide vabaduse. Olite sunnitud elama ligi pool sajandit Nõukogude ikke ja okupatsiooni all ning 1990. aastate alguses kõhklesid lääneriigid esialgu, kas toetada teie õigustatud nõudmisi taastada iseseisvus. Mõnede väga oluliste eranditega. Seetõttu peab noorem põlvkond teadma, kui olulised ja väärtuslikud on sõltumatus, demokraatia ja vabadus ning kui haprad nad olla võivad. Kuna demokraatia ja selle ideaalid on lääne ühiskonnas nii sügavalt juurdunud, on meil kalduvus selle tõelisele väärtusele igapäevalus mitte kuigi palju mõelda. Kuid rahvaste enesemääramisõigus, rahvusvahelise õiguse austamine ja territoriaalne puutumatus ei ole midagi, mida saab praegusel uuel sajandil pidada iseenesest mõistetavaks, isegi mitte Euroopas, nagu viimase aja sündmused näitavad. Eesti on iseseisvusel taastamisest möödunud 25 aasta jooksul suutnud parandada Nõukogude okupatsiooni tekitatud kahjud ja saanud välja kujunenud parlamentaarse demokraatiaga riigiks. Minus tekitab imetlust Eesti edukus üleminekul kommunismilt turumajandusele. Samuti olete te selle aja jooksul saanud Euro-Atlandi integratsiooni täie õiguslikeks ja aktiivseteks osalisteks ning asunud teiele õigusega kuuluvale kohale Euroopa rahvaste hulgas primus inter pares. Mitmes valdkonnas nagu IT ja küberjulgeolek. On neid, kes väidavad, et üha enam globaliseeruvas maailmas, kus kõik on omavahel seotud, on väikeste häält raske kuulda. Mina isiklikult arvan, et mitte riigi suurus ei määra tema olulisust. Määrav tegur on hoopis tema ideede ja väärtuste suurus. Samuti usun ma, et väikeste rahvaste jaoks on oluline hoida kokku, sest meie hääl on tõesti tugevam, kui see kõlab üksmeelselt koos. Balti riikide ja Põhjamaade tugevad sidemed ja tihe koostöö on selle tõestuseks ja meie kõigi jaoks üli oluline. Selle olulise sündmuse puhul, kui tähistatakse veerand sajandi möödumist Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamisest, annan ma edasi Islandi parlamendi Altingi tervitused, soovides Eestile ja tema rahvale jätkuvat edu tulevikus. Islandi ja Eesti sõprussidemed on sügavale juurdunud ja ehtsad, samuti nagu sõprus teiste Balti riikidega. Thank you.
Toetasime teid 1991. aasta rasketel aegadel ja te võite olla kindlad meie toetuse jätkamises. Aitäh! Ja nüüd palun kõnetooli tema ekscellents Taani Folketingi spiiker Pia Kjaersgaard. Palun. Mr. Speaker, austatud Eesti parlamendi esimees ja liikmed, lugupeetud külalised, 20. augusti klubi liikmed, daamid ja härrad. Lubage mul kõigepealt õnnitleda teid ja kõiki eestlasi. Täna tähistate te Eesti iseseisvuse taastamise 25. aastapäeva. 20. augustil 1991 lõpetasite te pool sajandit kestnud Nõukogude okkupatsiooni. Eestlased võtsid oma sõltumatuse tagasi suure julgusega ja jõudu kasutamata. Mul oli õnn kuuluda Taani parlamendi delegatsiooni, mis külastas Eestit ja teisi kaht Balti riiki iseseisvuse saavutamise aastal. Mäletan, kui rõõmsad ja uhked olid kodanikud, kellega me kohtusime. Samasugust rõõmu ja uhkust olen näinud ka täna. Pärast neid õnnelike päevi 25 aastat tagasi on Eesti jõudnud kaugele. Täna on Eesti Euroopa Liidu ja NATO täisliige. Eesti on juhtivaks riigiks Euroopas informatsiooni ja kommunikatsioonitehnoloogia kasutamises. 2008. aastast paikneb Eestis NATO küberkaitsekeskus. Eesti võib oma edu üle uhke olla. Taani ja Eesti vahelised suhted on nii hästi head kui ka pikaajalised ja nad on tõesti kestnud väga pikka aega. Legend räägib, et Taani lipp langes taevast alla Eestis 1819. aastal. Selle loo järgi langes Taani lipp taevast alla ränga lahingu ajal, mida juhatas Taani kuningas Valdemar teine. Lipp innustas Taani sõdalasi ja aitas neil lahingu võita. See punane ja valge lipp on täna meie riigilipp, mida tuntakse nimega Dannebrog. Me täname teid selle eest, et andsite meile meie riigilippu. Täna on Taani ja Eesti tugevad partnerid ja lähedased liitlased Euroopa Liitus ja NATO's. Lõpetuseks ka Eesti ja Taani parlamentide vahel on väga head suhted. Eelmisel aastal oli mul rõõm võtta Taani parlamentis vastu ametlikul riigivisiidil olevat Eesti presidenti ja teie parlamenti liikmeid. Ja selle aasta oktoobris teeb teie peaminister ametliku külaskäigu Taanisse. Lubage mul kinnitada teile, härra esimees, et Taani jätkab Eesti toetamist ka tulevikus. Taani parlamendi nimel õnnitlen ma teid kogu südamest. Tänan.
Austatud, te teate hästi, et siin saalis on omad reeglid. Üks neist kõlab nii, et kui rahva poolt valitud saadikute ees soovib peaminister esineda, siis ta peab selle võimaluse saama. Palun, Taavi Rõivas! Aitäh, lugupeetud juhataja, austatud 20. augusti klubi ja Riigikogu liikmed, ekselentsid Eestist ja sõprade juurest, head Eesti inimesed. Teadlastel on üks ilus ütlus. Nad ütlevad, et teevad oma tööd seistes hiiglaste õlgadel ning hiiglasteks on teadlaste ammused eelkäijad oma tööde ja tulemustega, millele saab uus teadus toetuda. Ma usun, et ka Riigikohta on see metafoor kohane, ainult et hiiglased ei ole meie puhul mitte üksnes ammused eelkäijad aegade hämarusest, nende hulgas on ka meie oma kaasaegsed. Taastatud Eesti Vabariigi jaoks olete hiiglasteks teie, lugupeetud 20. augusti klubi liikmed, toonased ülemnõukogu liikmed. Üks inimpõlv on möödas augusti õhtust 1991. aastal, kui teie vastuvõetud otsus Eesti riiklikust iseseisvusest taastas meie oma riigi maakaardil. Sellest hetkest hakkas aeg Eestis taas tiksuma iseseisvuse minuteid ja toonase ülemnõukogu esimehe Ülo Nugise haamrilöök selle samale lauale siin selja taga on meil siiani kõigil veel kõrvus. Ka minul, kes ma sel suveõhtul perega Pärnumaal Varemuru laagris olnud 6. klassi koolipoisina ootuseleval pilgul sündmusi teleri vahendusel jälgisin. Olin toona just täpselt nii vana, et otsuse ajaloolisust hoomata ja täpselt nii noor, et öelda, et te muutsite kogu minu põlvkonna elu andes meile võimaluse elada vabas Eestis. Ma olin teile siis koolipoisina ja olen täna peaministrina südamest tänulik. Nagu ka kõigile neile meie inimestele, kes on tänaseks täpselt veerand sajandit iseseisva Eesti Vabariigi üheskonda panustanud. Teiste seas ka teie ametikaaslastele, Riigikogu ja valitsuste liikmetele, sest oigu lihtne on poliitikutel üksteist kritiseerida, isegi halvasti öelda, aga täiesti siiralt, minul ei ole selleks mingisugust põhjust. Olen südamest uhke selle üle, et veerand sajandi jooksul on nüüd juba kaks põlve Eesti poliitikuid Eesti kodanike ühise tahte järgi meie elu kujundanud. Sisuliselt on kõik praegused parlamendierakonnad või vähemasti nende eelkäijad selle 25 aasta jooksul Eestit juhtinud. Ja tulemused on meile igapäevases Eesti elus hästi näha. See ei saa olla päris juhus, et 2016. aasta suvel on oma eluga Eestis tervikuna rahul tervelt 81% inimestest. Eesti inimesed on veendunud, et otsus rajada meie riik liberaalse demokraatia väärtustele ning vabale turumajandusele oli ja on õige otsus. Ja Eesti Vabariik, selline nagu ta on täna, 20. augustil 2016, on nii hästi teie 20. augusti klubilaste kui teie praeguste Riigikogu liikmete nägu. Ta on meie kõigi nägu. Head kuulajad, 25 aastat on aukartust äratav ajaühik kogu Eesti riikluse loo taustal. Meie taastatud iseseisvuse aeg ulatub juba üle veerandi kogu Eesti Vabariigi senise elupikkuse. Samal ajal on veerand 100 aastat vaid viiv inimkonna ajaloos ning seda enam võime olla uhked, kui palju me oleme selle ajaga saavutanud. Me võrdleme oma riigi elatustaset maailma kõige edukamatega ja oleme meeldivalt rahulolematud, kui me ei ole veel absoluutses tipus. Meie laste haridustase aga on juba maailma absoluutses tipus juba praegu ja üha enamate Eesti ettevõtjate ambitsiooniks on vallutada globaalne turg, saades oma valdkonnas kogu maailma parimaks. Ja tundub uskumatu, aga nii mõnelgi on see juba ka õnnestunud. Me oleme koos kujundanud Eestist riigi, mis on vähem kui aasta pärast valmis juhtima kogu Euroopat. Riigi, mille kindlameelsus
osana lääneriikide väärtuspõhisest välispoliitikast tagab selle, et mitte ükski Euroopa riik ei jää üksi agressiivse naabri meelevalda. Täna oleme meie see edukas ja turvaline lääs, kelle poole ise 25 aastat tagasi toetuse ootuses vaatasime. Südantsojendav on kuulda Läti ja Islandi ja Taani sõprade ja liitlaste komplimente meie Eesti aadressil täna siin saalis. Ja ma tundsin eestlasena südamest uhkust ka eile, kui ma lugesin lehest nii mõnelegi teist isiklikult tuttava Uffe Ellemanni Jenseni sõnu. Ta ütles, see, mida Eesti on taas iseseisvuse ajaga rahvusvahelises kogukonnas saavutanud, on lihtsalt uskumatu. Mul on olnud au Uffe Ellemanni Jenseniga vestelda nii 25 aasta tagusest ajast kui tänasest päevast ja ma tean, et tema ajakirjanikule öeldud sõnad tulid otse südamest. Head ametis oleva Riigikogu liikmed, teie valikutest ja otsustest sõltub, kui rahul on Eestiga 25 aasta pärast tänased koolipoisid ja tüdrukud. Ma palun teid, mõelge siin väärikas saalis otsuseid langetades just nimelt neile. Aitäh teile 20. augusti klubilased otsustusjulguse eest. Teie rajatud vundamendile on hea Eesti tulevikku ehitada. Ja aitäh teile, Riigikogu liikmed, Eesti õigel teel hoidmise eest. Meie ühine ülesanne ja ajalooline vastutus oma lastepõlvkonna ees on Eesti, mis on 25 aasta pärast veel parem paik, kus elada. Tähistagem ühiselt oma riigi vabadust uhkustundega ning austagem ja armastagem oma riiki. Nii nagu Raveedõusme ennist küsis vana tuttava küsimuse, siis ma loodan, et vastuseks te nõustute minuga öeldes, et jah, just sellist Eestit me tahtsimegi. Ja koos me teeme selle oma riigi, oma Eesti veel paremaks. Aitäh teile, olen teile südamest tänulik. Elagu Eesti! Nüüd palun kõnetooli Leedu Signaatorite klubi presidendi Virute Valjuniite. Palun. Jūsų ekscelencija, Estijos Respublikos Austatud Eesti Vabariigi president, austatud Riigikogu esimees, lugupeetud Riigikogu liikmed, peaminister, diplomaadid, Eesti ülemnõukogu liikmed, mälestusüritusest osavõtjad, daamid ja härrad. Mul on eriliselt hea meel kasutada juhust ja õnnitleda väärikat Eesti rahvast Eesti taas iseseisvumispäeval. Teen seda Leedu iseseisvusdeklaratsiooni signaatorite klubi nimel. Just nemad muutsid 19. märtsil 1990 minu riigi nime, kehtestasid Leedu Vabariigi uue vapi, võtsid vastu Leedu Vabariigi põhiseaduse, valisid Leedu Vabariigi valitsuse ning kuulutasid välja Leedu riigi taastamise seaduse laiemalt kogu maailmale ja kitsamalt Kremlile. Kahe aasta ja kaheksa kuuga taastasid ja reformisid nad Leedu riigiasutused, käivitasid majandusreformi, võtsid vastu põhiseaduse ja Leedu kaitseväeseaduse, ning lahkusid omal algatusel ametist, kuulutades välja Leedu Vabariigi Seimi enneaegsed valimised. 31. augustil 1993 lahkus okupatsiooniarmee Leedu territooriumilt. Leedu saavutused on otse öeldes ime. Ja me suutsime selle saavutada tänu kolme Balti õe ühistele jõupingutustele.
Meie ühistegevus andis käegakatsutavaid tulemusi. Nüüd on meie riigid Euroopa Liidu liikmesriigid ja kuuluvad NATO-sse, tugevaimasse, ülemaailmsesse kaitseühendusse. Me jõudsime sinna koos, sest toetasime üksteist teel nende eesmärkide poole. Leedu, Eesti ja Läti ajalool on palju ühisjooni, kuid ka erinevusi. Kunagi elasime samas riigis, kannatasime sama okupandi rõhumise all ja lõpuks saavutasime või taastasime oma iseseisvad riigid 1918. aastal. Leedu ei unusta kunagi 13. aprilli 1988, kui Eestis asutati rahvarinne. Samuti unustame 16. novembrit 1988, kui Eesti NSV võttis kindlalt vastu deklaratsiooni Eesti NSV suveräänsusest, resolutsiooni liidu lepingust ja Eesti NSV põhiseaduse muudatuse. Nende dokumentidega kehtestati järgnevad võtmesätted. Esiteks, kõrgeim võim kuulub Eesti NSV organitele. Teiseks, Eesti NSV ülemnõukogu teeb NSV liidu ülemnõukogule ettepaneku sõlmida liiduleping. Kolmandaks, nõukogude liidu õigusaktid kehtivad Eesti territooriumil ainult juhul, kui neid tunnustab Eesti NSV ülenõukogu. Neljandaks, Eesti territooriumil asuv omand ja maa kuuluvad Eestile. Ja viiendaks, Eesti NSV tunnistab eraomandit. Kuuendaks, Eesti NSV tagab põhiseaduslike õiguste kaitse. See oli esimene õiguslik samm Nõukogude liidus, mis näitas selgelt, et eestlased tahtsid elada ja valitseda oma riigis ise. Kui võrdleme Leedu 11. märtsi 1990. aasta otsuseid Eesti 16. novembri 1988. aasta otsustega, on ilmselge, et Eesti samm edasi oli väga oluline kurjuse impeeriumi lõhkumise teel. Leedu sajudis Läti tautas Fronts ja Eesti rahvarinne olid kokku leppinud, et astuvad selle sammu koos. Leedu lubas neid aidata. Eesti astus selle vapra sammu, kuid Leedu ei pidanud oma lubadust. Eesti jäi üksinda. Arnold Rüütel, Eesti ülemnõukogu esimees, läks üksinda Kremlisse asja selgitama. Eesti ei saanud toetust Leedu NSV valitsuselt, kuid kogu Leedu rahvast toetas Eesti rahvast. Me olime teie üle uhked, me kadestasime teid, sest te mõtlesite uut moodi ja olite pühendunud. Teie eeskuju ühendas leedulasi veelgi. Just siin Eestis nägi 1989. aastal ilmavalgust Balti keti mõte. Eestlased, lätlased ja leedulased moodustasid inimketi Vilniusest Tallinnani ja keerasid Moskvale selja. See näitas meile endale ja kogu maailmale meie meelekindlust ja vankumatut otsust saavutada iseseisvus. Seda rahumeelset meeleavaldust nägi terve maailm. Poliitikud mõistsid, et see oli tõsine poliitiline avaldus, mida polnud võimalik keerata, ehkki Moskva tembeldas selle massihüsteeriaks. Lisaks jättis Balti kett väga sügava mulje igale kodanikule, kes selles osales. Ma ütlen kodanikule, sest kõik Balti kettis osalejad tundsid tol hetkel endal vastutust oma maa ja rahva saatuse eest. Olles üle elanud küüditamised ja vangipõlve kulaagides ning kannatanud surve all muutuda allaheitlikeks homo-sovjeetikusteks,
Võtsid eestlased, lätlased ja leedulased üksteisel käest kinni ja moodustasid Balti ketti, saades niimoodi uut usku oma väesse ja vaimu tugevusse. Nad võtsid kokku oma meelekindluse, et üles ehitada oma elud ja oma iseseisvad riigid nende endimaal. See andis neile tiivad. Eesti tegi suuri edusamme 16. novembrist 1988 kuni iseseisvuse välja kuulutamiseni. See nõudis tugevat rahvuslikku üksmeelt. Pärast ebaõnnestunud katseid lämmatada Nõukogude Liidus demokraatlikud protsessid ja pärast läbikukkunud riigipöörde katset, see tähendab Nõukogude impeeriumi kokkuvarisemist, kuulutas Eesti ülemnõukogu kohe 20. augustil 1991 kell 23.02 Eesti Vabariigi iseseisvaks ja kutsus teisi riike taastama diplomaatilised suhted Eesti Vabariigiga. Läti tegi sama 21. augustil, 22. augustil 1991 taastas Leedu Vabariik diplomaatilised suhted Eesti ja Lätiga. Juba 29. augustil 1991 tunnustas Vene Föderatsioon Eesti, Läti ja Leedu iseseisvust. 17. septembril 1991 astusid Eesti, Läti ja Leedu ÜRO liikmeks. Kolme Balti riigi lipud heisati üheaegselt ÜRO peakorteris. Tänasest vaatenurgast tundub uskumatu, kui palju saavutati nii vähese ajaga. Kolm väikese rahvaarvuga Balti riiki, Eesti, Läti ja Leedu, mis ei olnud kunagi kaotanud oma lootust vabadusele, mängisid olulist rolli Nõukogude impeeriumi hävitamises ja maailmakaardi muutumises tänu sellele. Suur koletis Nõukogude Liit tükeldati peaaegu verevalamiseta. Viimase 25 aasta jooksul on Eesti läbi teinud põhjaliku muutuse. Sinne elukvaliteet on teine. Nüüd kuulub Eesti elu Eesti endale. On väga oluline, et eestlased usuksid oma riigi tulevikku ja tunneksid end oma maa tõeliste omanikena. Lubage mul tänase sündmuse märgiks anda Eestile üle sümboolne kingitus. Milleks on 11. märtsil 1990 sündinud Leedu tüdruku Vilte Augunaite lausutud fraasist 11. märts sündivate helivõngete kujutis? See on väga sümboolne, sest tema eesnimi tähendab lootust ja tema perekonnanimi kasvamist. Just need võnked kanduvad laiali, kui ta ütleb välja sõnad 11. märts. Oma kingitusena annan teile üle foto, mis kujutab seda heli võnkumist. Ühinege Leedu lootuse ja kasvu võnked Eesti võngetega. Valitsegu Läänemere kallastel alati rahu ja üksmeel ja olgu siinsed inimesed alati õnnelikud. Palju õnne, kallid naabrid! Austatud, soovin teile... Elagu Eesti Vabariik!